Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videomuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte daha önce yaptığım olduğum slime'ıma kil koyacağım. Arkadaşlar ben önceki slime'ıma kil koymuştum, bir tane slime vardı fakat kanalı açmamıştım, o yüzden görmemiştiniz. Arkadaşlar ben slime videosu çekmeyecektim. Yani çekecektim ama böyle ayda 2 kere falan. Fakat ben slime yapmıyorum şu an. Slime'ıma kil koyuyorum. İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar bu arada burada slime'ımız var, malzeme olarak. Burada da arkadaşlar şöyle göstereyim. Kil var. Bunu arkadaşlar kırtasiyelerde kolaylıkla bulabilirsiniz. Kil desini zaten söylüyor. Yani hemen veriyorlar. Böyle içi beyaz. Çok güzel, yumuşak. Ve arkadaşlar çok çabuk sertleşen bir şey. Evet, hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi slime'ı çıkaracağım. Ben daha önce denemiştim kanal açmadan önce. Çok güzel oluyordu arkadaşlar. Bir de en sevdiğim slime'ı yapacağım. Gidiyorsun. Ama yapışıyor artık bu arkadaşlar. Neden boraks getirmedim? Ya zaten arkadaşlar bu hemen katılaştırıyor. Bu arada bu hemen sertleştiği için poşete koyduğum halde gene de sert. Arkadaşlar ben bunu 13,5 TL'ye bir şey aldım. Sanırım 13,5. Evet, slime'ımız böyle. Ya en sevdiğim slime'ım da. Arkadaşlar bu arada kaç yıldır kanala video atamıyorum. Çünkü sınav haftası başladığı için. Evet. Bu arkadaşlar böyle değişik icat gibi bir şey olacak. Şimdi kilden koyacağım. Bunlar arkadaşlar sertleşmiş. Burada daha yumuşak var. Hemen aynı. Bu arada arkadaşlar slime'dan az kil koyacağız. Yani çok az kil koymamız gerekiyor. Slime küçükse daha da küçük kil koymamız gerekiyor. Ben bir şunu koyayım. Bunu hemen koyayım ki arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bunu hemen koyayım. Durmasın. Nedense videolarda böyle burnum tıkalı konuşuyorum. Normalde normal konuşuyorum. Ve akşamlar biraz zorlanarak konuşuyorum. Evet, kilimize koyuyoruz. Ay senin bir son kez daha oynayacağım. Slime videosu çekmeyi düşünüyorum fakat ayda 2-3 kere yaparım. Çok da yapmayacağım. Ay çok güzel ya bu slime. Hadi bismillah, korkuyorum. Evet arkadaşlar, mesaj gelmişti. Tabii internetimi kapattım şimdi. Evet, tam da buna koymuştum. Koyuyorum tekrar. Allah'ım sana geliyorum. Ya güzelim slime gitti. İnşallah daha güzel olur. Dua edin oradan. Çok garip oldu şu an. Böyle kalacak diye düşünürken arkadaşlar daha önce yaptım ama güzel olmuştu o. Bu da inşallah güzel olur. Slime buraya kadar uçtu. İçinde böyle topak topak var. Bunu iyice eritip giyeyim mi? Yani iyice karıştırıp gelsem mi? Ya boş yerler. Evet. Slime'ın rengi de açıyor arkadaşlar. Ama güzel oluyor. Tabii şu an değil. Olacak. Bakın arkadaşlar, şöyle içinde daha kalmış. Ya konuşamıyor, bir dakika. Evet arkadaşlar, biraz düzelttim. Nedense böyle konuşuyorum. Biraz garibim. İçine böyle kalmış arkadaşlar, böyle topak topak. İşte onlar arkadaşlar eritme gibi bir şey yapıyoruz.
İyice onları yok ediyoruz bastırarak. Bunu arkadaşlar ben iyice karıştırayım. En iyisi öyle geleyim. Uzamasın video. Arkadaşlar burada kili ne kadar çok koysak büyük oluyor ama sert oluyor. O yüzden ben küçük az koydum. Geliyorum. Rengi de açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar ben burada bir de bunu iyice karıştırdım. Buna renk vermek istiyorum. Çünkü beyazladı. Lila oldu. Orada biraz açık gözüküyor. Pembemsi gözüküyor. Fakat burada lila oldu. Ama hangi renk vereceğiz? Evet, güzel oldu. Yani kilini arkadaşlar illa böyle büyük alacaksın değil. Bende büyük vardı ki. Yani siz küçük de alabilirsiniz. Küçükler bazen bilmiyorum ama tahminime göre 5 TL de olabiliyor. 7,5'lular var. Bunlar arkadaşlar 1 gramlık killer. Ben yarısını kullandım fakat okul için. Ben bunu biraz daha güzelleştirdim. Ama güzel oldu. Fazla yırtılmıyor o kadar açmasak da. Evet arkadaşlar ben buna bir boya getirip geleyim. Arkadaşlar ben buna bir tane boya değil guaj boyamın kabını getireceğim, yani orada bir boya getireyim derken guaj boyamı kapıp geliyorum. Bir dakika, video açık kalmış. Evet arkadaşlar burada şampuanlı su da getirdim. Sertleşmişti çünkü. Şampuanlı su, boraklı su ve guaj boya kutumu bulamadığım için bunu getirdim. Slime'larda kullandım boyalarım. Bunlar da guaj boya. Fakat yani güzel renkler, yani hep koyu renkler. Şimdi arkadaşlar ben bunu renklendireyim. Rengini düşünemedim daha. Ben bunu renklendireyim geleyim. Mavi yapacağım arkadaşlar. Hemen renklendireceğim. Evet arkadaşlar tripodu biraz böyle, yani normal böyleydi de çevirdim. Böyleydi, böyle çevirdim. Çünkü ışık sarı vuruyor şu an. Şimdi arkadaşlar ben şampuanla renkleyeceğim. Yapayım gelin çünkü buralar önemli değil. Arkadaşlar bu arada şampuanlı su. Şampuanı tekrar söylüyorum. Şampuanı biraz koyuyorsunuz. Herhangi bir şampuan. Üstüne su ekliyorsunuz ve sertleşmiş slime'ınıza dökünce gayet yumuşuyor ve ben buna döktüm. Yani çok az döktüm şu anlık ve karıştırıyorum. Güzel olmaya başladı. Ben bunu iyice dökeyim. Yani bunu kullanmayacağım arkadaşlar. Sadece şampuanlı suyu ekleyeceğim. Yumuşatıp geleceğim. Evet arkadaş. Şimdi daha beyaz oldu. Arkadaşlar slime'ımız mükemmel oldu. Yine bu tüm şey döktü fakat içinde köpükleri kaldı. Onlar da zor geliyor. Yani arkadaşlar gerçekten mükemmel oldu. Siz de kil koyun bence böyle slime'ınıza. Renk vermek isterseniz verin. Ay şuna bakın. Ya çok güzel oldu. Yani sertleşeceğini bence umuyorum. Çünkü kille yaptığınız, koyduğunuz slime'lar sertleşiyor. O yüzden siz de şampuanlı su hazırlayabilirsiniz. Böyle şişeniz yoksa siz bardağa koyup şampuan koyup herhangi bir şampuan size su ekleyip karıştırın ve böyle köpük olana kadar karıştırın. Yani bence dökebilirsiniz. Eğer yani bardak da yoksa, yani o kadar da değil. Böyle bir şişenin kapağını delin veya normal bir şişe. Sonra içine şampuan su koyup karıştırıp dökün. Yani hiç sıcak su yapmayın. Siz bilirsiniz, yani uğraşırsınız diye diyorum ama yani gene de siz bilirsiniz. Ben hiç yani nasıl desem sıcak su falan yapmadım. Hemen diyorum ya, şampuanlı su koydum. Gene yumuşuyor yani. O kadar da değil ama yumuşacık oluyor gene. Arkadaşlar bir de pofuduk gözüküyor. Kesinlikle boraks boraks diyorum. Tıraş köpüğü koymadım. Çok güzel oldu.
Şu an hissi var ya, çok güzel. Orada rengi çok güzel gözüküyor. Hemen hemen aynı renkler. Tabi burada biraz içi simli arkadaşlar. Böyle. Evet böyle. Yani. Niye bu kadar güzel oluyor ya? Arkadaşlar umarım bu videomu da beğenmişsinizdir. Yıldız Ceyran, Stargirl TV, Bilgin Baykuş, Leyla Saraç ve Leyla Saraç kanallarına abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı. Bu arada arkadaşlar abone sayılarımız yükseldi. Onlara da ben teşekkür ederim. Birkaç kişiye yardım söyledim abone ol diye. Diğerlerini bilmiyorum. Birkaç tanesini bilmiyorum. Başka kanallardan aboneler bana. Yani değişik kanallar var. Bu arada Leyla bana söylemişti. Hatırlamıyorum ama sanıyorum. Leyla'nın Instagram'ı Leyla Saraç'tı. Leyla Saraç'a çıkar. Kedili bir fotoğraf sanırım. Onu Instagram'da takip edebilirsiniz. Stargirl TV'ye abone olmayı unutmayın. Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Umarım beğenmişsinizdir.